mogą być znacznie trudniejsze do uniesienia i przepracowania. A co jeśli w przypływie łańskiej fantazji sama rozpięłam bluzkę i zainicjowałam zabawę? Co prawda potem urwał mi się film, ale ten początek jeszcze pamiętam. I oprócz poczucia krzywdy, oprócz wstydu, oprócz wstrętu, mam jeszcze poczucie winy. Bo gdybym tego nie zaczęła, gdybym tam nie poszła, gdybym tyle nie piła, niełatwo to unieść. A nawet jeśli się uda zepchnąć w zakamarki świadomości i pamięci, w czym bardzo pomaga oczywiście kolejna porcja alkoholu, nadal wpływa na decyzje kobiety, a przede wszystkim na jej myślenie o sobie. Jak zaczyna się spadanie? Na przykład bardzo wstydzę się tego, jak się zachowuję pod wpływem alkoholu. Ale nie przyjdzie mi do głowy, żeby przestać pić. Bez przesady. Wybieram inne rozwiązanie. Zmieniam środowisko. Wybieram gorsze miejsca. Z tych lepszych mnie wyprosili, bo się nieodpowiednio zachowywałam, ale w tych gorszych to chyba mnie, z tych gorszych mnie chyba nie wyproszą. Że zdarzyć się tam mogą nieprzewidziane i naprawdę niefajne rzeczy, to jest jedno. Drugą kwestią jest to, jak zaczynam o sobie myśleć w związku z tą zmianą miejsc. Moje poczucie wartości i tak mizerne leci coraz niżej. Z czasem i pogłębiającym się piciem, ze zmniejszającą się sprawnością na przykład na rynku pracy, bo picie powoduje różne rzeczy. Nie ma się co oszukiwać, że jestem świetna w mojej pracy i że nikt tego nie zauważa, choć uzależnione osoby do końca próbują utrzymać taki mit. No więc brakuje mi pieniędzy. Mogę sobie na przykład powiedzieć, hej, ale nie będę kupować tych markowych alkoholi, bo inne też działają. I w zasadzie okazuje się, że ja jestem oszczędna i dbam o domowy budżet. Albo jak chodzę w te gorsze miejsca, to jestem odważna, jestem ciekawa świata, obejrzę sobie, jak to jest tam w nizinach. Moje koleżanki by się nie odważyły. Tak, wzorowa uczennica pójdzie pić na melinę. Wzrok pełen dezaprobaty albo szoku u innych ludzi tylko mnie w tym utwierdza. Myślałam, nie akceptujecie mnie? No to zobaczycie, na co mnie stać. To, co najbardziej kojarzy mi się z piciem, to poczucie,